מיט דורות צוריק האט מען געוואוסט אז ווער וועט מנצח זיין ווען איין צבא פארמעסט זיך מיט א צווייטע אט די וואס איז שטארקער אין כמות. איצטער איז לגמרי ניט נוגע דער כמות, וויפיל חיילים האט דער צבא, וויפיל חיילים האט דער צווייטער צבא, ס'הענגט אפ וואס פאר א נשק זיי האבן. אויב דאס איז אזוי בנוגע צו דומם, נשק איז דאך א ענין פון דומם, על אחת כמה וכמה אז דאס איז נוגע בנוגע צו די אנשי צבא אליין. ס'ניט אזוי נוגע צי איז ער גרעסער בכמות, ס'איז נוגע ווי אזוי זיין מצב נפשי, וואס אט א דעמאלט איז החלש יאמר גיבור אני, און דווקא ער וועט מנצח זיין דערפאר וואס דער גדול בכמות איז ברפיון ידיים און האט אין זיך ניט קיין חיות פאר דעם ענין אויף וועלכן ער גייט מגין זיין אדער פאר וועלכן ער מאכט די ענין של התקפה. כאמור לעיל איז המעשה הוא העיקר, און הלוואי אז ישמע קולי, ובפרט נאך אז מ'זעט עס בפועל און דאס קומט ממטה למעלה, מ'מאנט ממטה למעלה אז מ'זאל זיי געבן רוחניות, מאנען זיי אז מ'זאל זיי געבן מאראל, נשק, ווייסן זיי די ווערט פון נשק, און מ'ווייסט ווי אזוי מ'קען מצליח זיין מיט נשק, בשעת ס'איז דא אינעווייניג דער מצב רוח כדבעי, אט א דעמאלט נעמט ער דעם נשק און נוצט אים אויס בכל בשלימותו, און אט א דעמאלט דורך דערויף וואס דער צד שכנגד ווייס אז יענער איז צוגעגרייט מיטן נשק, גייט ער מלכתחילה ניט אין מלחמה. במה דברים אמורים אז ער איז א איש שלם, אז ער איז א בריא, ער איז געזונט און האט ניט קיין ספיקות, און ער האט די מאראל ווי זיי רופן דאס אן דעם בטחון אין דעם השם ישמר עיר, איז אט א דעמאלט איז מצליח דער לבוש בדרך הטבע אז דורך אים זאל גיין די הנהגה ניסית אין אן אופן של לבוש בהתלבשות. און בשעת מ'וועט דאס וועלן איז דאס איצטער די שעת הכושר, דערפאר וואס כאמור ממטה מאנט מען דאס, אט א די וואס אין זיי הענגט אפ דער עיקר כל הדבר, ווי ער זאגט בארוכה אין די מאמרים הילולא, אז אף על פי וואס די אוצרות גיט מען צו די שרי הצבא, אבער דורך וועמען פירט זיך אויס דער ניצחון במלחמה, איז דאס די אנשי הצבא די קבלת עול'ניקעס, און זיי קומט דער עיקר פון די אוצרות וכו' ווי ער איז מבאר בארוכה אין די מאמרים פון המשך הילולא, און זיי פאדערן מען זאל צו זיי נישט שיקן קיין זינגערס, מען זאל זיי נישט שיקן אט די ווי זיי רופן דאס אן בדרנים, וואס מער ניט מען פארטומלט די קאפ כדי מען זאל ניט טראכטן וועגן א ענין שיש בו תוכן, זאגט מען עניינים של ליצנות, עניינים שאין בהם תוכן, מאנען זיי אז מען זאל זיי שיקן עניינים שיש בהם תוכן, מענטשן וואס זאלן מיט זיי רעדן וועגן עניינים שיש בהם תוכן, און רעדן מיט זיי אין אן אופן טופח על מנת להטפיח, אז בשעת אט דער וואס רעדט מיט זיי וועט דערנאך אוועקגיין צוריק, וועט ער בלייבן דער וואס האט פון אים געהערט אין אן אופן וואס דאס איז פירות וואס פירות פירותיהם, ער גיט אים מאטעריאל, ווי זיי רופן דאס דארטן אן חומר, ער זאל קענען דערנאך מיט זיך אליין ארבעטן אויף ללכת מחיל אל חיל. וואס אין דרוף הייבט זיך אויך אן גלייך א שקלא וטריא כרגיל באחינו בני ישראל, וכאמור לעיל מ'וועט זיך פרעגן קשיא וואס איז דא דער קשר צווישן לייגן תפילין און הייבן די מאראל, צווישן טראגן ציצית און הייבן די מאראל וכו', און ווי גערעדט פריער בנוגע צו פיזיקע, בנוגע צו רפואה, בנוגע צו נשק, דא איז ניט נוגע דער שכל, דא איז נוגע אויב ער האט מ'האט עס אויסגעפרואווט און מ'האט געזען אז דאס האט מצליח געווען, און מ'האט געפרואווט אין א פריערדיגן וועג און רחמנא ליצלן מ'האט געזען די תוצאות, איז אט דעמאלט זאל ער דערנאך שטודירן אין א שעת הפנאי שלו פארוואס דאס איז מצליח און דאס ניט, אבער דאס וואס ער דארף גלייך טון, ער דארף געבן דעם וואס נויטיגט זיך. אין דעם כלי נשק, דעם נשק דער אויסגעפרואווטער במשך פון העכער 3000 יאר וואס האט אלעמאל מצליח געווען און וועט בוודאי ובוודאי מצליח זיין איצטער אויכעט, ווי ער זאגט אז והיה מחניך קדוש וועט זיין הוי' אלקיך מתהלך בקרב מחניך להצילך ולתת אויביך לפניך, און דאס איז ניט חס ושלום מען וויל עמיצן כאפן ביי א גרייז, און מען וויל ער זאל זיך אריבערשרייבן פון איין מפלגה אין די צווייטע מפלגה, ס'איז ניט נוגע צו קיינע מפלגות, דאס איז שייכות צו דא אט די וואס האבן זוכה געווען אז דער אייבערשטער האט זיי אויסגעקליבן זיי זאלן מגין זיין אויף א קיבוץ פון א דריי מיליאן אידן. און זיי מאנען און זיי בעטן זיך און זיינען זיך מתחנן אז מען זאל זיי געבן א תוכן מיט א נשק רוחני, א נשק סודי ווי מען רופט דאס איצטער אן, וואס דאס זאל זיי געבן כח דורכפירן דעם אייבערשטנ'ס שליחות. און ניט זיי נוגע מפלגות, ניט זיי נוגע בחירות, זיי נוגע מילוי התפקיד.